Meic guayna ta Kaipouc Ravguangc zanc khou neihlamei tuang salam ti e. Sei kandih tuang zuksimei ryanra katuakmei tuang ganv chabam khwan sini sei aniu meic guayna khang Ravguangc rui na aniu khang pum gay rari gaymei tiilou dat lana, mi tuang online ministry khatni mi tuang media khou aniu meic guayna Ravguangc tuang lat kathay ncham khang kaganv gaymei tiiloumei Ravguangc ta thuanc ku e. Kumna sei hei aniu hu khou nuh gaymei lu swlou kanmei Rongmei Baptist Church, Jalukie Town tuang chabuan guay tei ni daihna thuanc ku e. Kaniw guay rui na, Taanv tho, zingbangc guang puni the, taanv tho, kalanv ganv khou twmei lu suan chuyna swlou kan the. Gaymei tuang taanv hei aniu kaganv ri mak khou aniu tuang panty gayna naina bam khou Ravguangc tuang siamruai hei ta lana gaymei tuang taanv hei taanna bam khou twmei tuang lu kabah gaymei swloumei khang ta thuanc ku e. Kaniw guay rui na sei hei mi tuang media khou baanc guang lana aniu taanna bammei hei Ravguangc tuang guangcdic kasiamhmei khou baanc guangna taanna bammei tuang e twmei hei kaniw guay tei ni kaluaina daihna thuanc kumei tuang the. Swloumei swlou kamei guay khou Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam bun tiiloumei sw kandiu tho. Kumna sei hei mi tuang baanv kabam khou World Sunday School twna aniu takeina bammei tuang tingmik the. Kummei tiki thowkumhmei tuang church, thowkumhmei tuang bam khou thu, mi tuang COVID-19 tuang pandemic khou rui na, mi tuang ravpian khou rui na, program hei church khou guang kariu lana gayna daihna taanc kei makmei tuang church nai bam khou ni nuh the. Kummei tiki thowkumhmei rui thu mi tuang church, mi tuang church khou mi tuang program hei guangna taanc chuyna taanc namei tuang phuamling ni nai bam khwan e ni kummei ning e. Kumna sei hei aniu meic guayna zauclou nimei hei Christian education, Christian tuang riak khou Ravguangc tuang zat thangc ncham ncheiloumei tuang lat bam khou aniu meic guayna kumna zauc nchamlou ni e. Sunday school hei namei tei Christian education hei Old Testament ganv khou rui thauna sei aniu ntaw tuang zuk khang nganvna zauhmei ganv khou mpeyna kha mi hei nthukmei swna aniu mi hei howna bam e, takeina bam e ni kum how e. Old Testament ganv khou Jewsmei nunc rui, Jewsmei nunc hei kaniw teaching nchamloumei khou, nchamloumei tuang taanv khou mpeyna lungning gut e twmei aniu guay how e. Mi khou sei aniu tuang text khou aniu guay zauc tei how puni. Kariak Latdanv kaluaimei 6 tuang 1 le 2 hei tang khou 6, 7 tei ai palou puni. Daihmei tuang latdanv twna sa e. Mi latdanv guay hei Ringhpouc nangniw Ravguangc rui nangniw khou dinclou khang akhou tiiloumei tuang the. Mi hei Moses na samei tuang latkaeng e. Nangniw gutna lungc nimei kandih khou tei mi guay hei piu diu khang the. Nangniw mi kandih khou tei panty lungsingna bam khang rui, nangniw ringc bam san, nangniw le nangniw towna nunc Ringhpouc nangniw Ravguangc ta chakhwang champouh sw o khatni katuang latdanv guay piu o. Verse 6, 7 tei, ai rui asei nangniw khou latdanv tiiloumei hei nangniw lungc khou ri tip tiplou o. Mi guay tei nangniw nac nunc khou nchamlou o. Nangniw rui kai khou bam khou, ruan ta bam khou, zip bam khou, khatni zip thau dat pui ganv khou mi lam khou raclou o. Deuteronomy tuang chapter khou zaucmei ganv khou Ravguangc rui na katuang maansei nunc guay ti hei katuang lat hei adih kamna kha ntipna sim bam kandiu khang la ni bo twmei aniu guay how e. Mi tuang Ravguangc rui kahawmei tei Moses rui na Israelmei nunc guay khou, katow kanac nunc guay khou kin kin nganvna Ravguangc khou rui ducna tat mak kandiu khang Ravguangc khou, Ravguangc tuang latkaeng hei nangniw towna nunc guay khou ncham ncheilou o twmei tuang lat tei aniu guay how e. Nau sei hei aniu World Sunday School kandih kabam kathuicna khou alau nunc guay ta ncham ncheimei tuang tingmik swna mi hei observe swna bammei tuang the. Kumzaeng khou sei hei aniu hei kachang changna alau guay tuang panty kasiamhmei khou mpeyna aniu important laa khang ta nai e. Alau khou rui aniu gaymei tuang taanv ni kasiamhlou mak the, kaniw tuang panty daic thaumei ganv khou aniu ningmei tei lungtang makmei tei aniu alau khou rui na kasiamhlou mak khou rui, talou mak khou rui the, aniu guay how e. Proverb 22 tuang 6 khou aniu meic gayna pa tan tanna bammei tuang poubam how e. Mi khou thu tabui zauc tu the. Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Alau ganv khat ta kamei tat nimei tuang chang khou tina kanam swlou tiu, train swlou tiu, chadalou tiu, twna kanam ti swlou tiu. Kum kan tei kamei rui sang thau dai thaumei ganv khou katuang panty tei mi khou ta rui na duna tat mak puni e, aniu guay how e. Kumzaeng khou sei aniu Sunday school ministry hei ram di Christian education hei thowkumhmei tuang church ta mpeyna kha important swna taanc chuyna taanna bam e. Thowkumhmei tuang church mei ti hei alau guay khang tu theiduak mak e da twna aniu guay ntamvna bammei tuang phuamling sa ni nai bam nuh e. Kummei tei aniu Bible khou zauc e thei asei hei Ravguangc ruina Moses tuang ganv khou rui mi tuang baanv kandih damclou khou ruina Ravguangc tuang lat hei alau nunc guay khou maansei nunc guay khou ncham lana dinclou lana mi hei Ravguangc khou duna tat mak khang nchamlou ni de. Kumna alau guay tuang panty alau khou thauna aniu mi hei kasiamhmei hei very important. Sunday school hei aniu Christian ministry khou, Christian education khou kadai sw liangmei e kum salou ni e. Kumna Jews mei tuang Jewish education system hei zaumei ganv khou mpeyna kha kaniw guay nthukna swmei how e. Alau nunc tingkum 5 khou ruina 10 lungc khou tei kaniw guay law hei kaniw guay ncham thaumei tei aniu guay how e, Bible khou zauc e thei. Kumna beginning with Leviticus, kariak latdanv kaluaimei khou thauna Jews mei tuang kaniw guay hei kaniw tuang alau nunc guay tingkum 5 khou rui 5 to 10 years khou tei mi main sw kaniw guay dinclou puni twna sa e. Kaniw tuang law tei hei tangv khou ruina history of Jewish people, Jews mei tuang maansei guay tuang history hei na alau kalauna khou rui kaniw guay khou ndanvna ncham thau the ti kum sa e. Hei tangv khou rui 10 to 15 years tang dat kani thei unwritten Jewish tradition twna sa e. Hyloumei tuang swrammei kummei di kha kaniw guay sana bammei oral khou sana bammei tuang Jewish tradition tei 10 to 15 years lungc khou Jews mei hei kaniw guay tuang tradition tei alau guay khang chamlou e twna sa e. Kumna tau tu 15 years tang kani tau tu kaniw guay hei mapung phamei di the, ganv thay di the, ramriumei ganv khat ta nchamlou dat nuhmei kamei hei ni meic phamei khat di the twna kaniw guay chaklou e twna sa e. Kum sa nge sei hei Jews mei nunc guay tu kaniw tuang lam khou mpeyna kha nthukna aniu laa bammei tei how e. Tau sei daw kan hei aniu chang da khou ta ngang ni the, town khou ta pat ri the, Muslim mei na nunc guay hei tingkum 5 khou rui 10 lungc khou tei aniu zauc e thei, nting mat akhat kazak khou kakaplou lana pirun phuanmei rana rulou lana tingzin pum pung padeih 5 khou tei kaniw guay tuang masjid khou tat lana mi hei ncham bammei how puni. Kaniw guay Jews mei tuang riak, Jews mei tuang tradition, kaniw tuang law, kaniw tuang Quran hei kaniw mpeyna kha nthukna alau guay khang aniu ncham bammei tei how e. Kumna early church, Khrista khou lwmlou re kamei nunc guay ni zauc e thei, teaching, Ravguangc tuang lat khou dinclouna bammei kaniw mpeyna nthukna la e twmei how e. Kalam thu Paul le Barnabas hei ne Antioch khou kanei hei teaching khou kaganv mpeyna spend swlou kan e twna sa e. Acts chapter 11 verse 26 khou zauc e thei, hei tangv khou Paul na Corinthian khou, Corinth tuang phuamling khou 1.5 years, tingkum khatna mazai hei teaching, Ravguangc tuang lat khou dincloumei khou na kamei main swna lungclou kan e twna sa e. Acts chapter 18 tuang verse 11 khou zauc e thei, hei tangv khou Paul na kamei ministry sw bammei khou nkhamhmei tuang last year nkhamh liangmei tuang tingkum makhat tei ne kamei rui na teaching nchamloumei khou Ravguangc tuang lat khou na dincloumei khou Acts 28:31 khou zauc e thei Paul hei ne spend swlou kan e twna sa e. Kumzaeng aniu Old Testament ganv khou thauna early church lwmlou re kamei nunc guay khou lungc guang tamei tau ganv khou nganvna zaucmei ganv khou Christian education, Sunday school ministry hei mpeyna kha teaching, Ravguangc tuang lam khou dinclouna bammei hei mpeyna kha kaniw nthukna la e twmei guay aniu how e. Paul tuang ganv khou tei nam hen tau aniu lungc guangmei tuang ganv khou nganvna Christian khou convert sw patmei kasing gei thau timei zaeng khou rui na, kasing hei gei pat the, lwmloumei tuang sing hei gei pat the, kum timei tuang tau hei lwmmei tuang lam khou systematic instruction hei kage nai the twmei hei kumna nai thau dat kan e twna sa e. Kummei ganv khou reyliangmei tuang formal school for Christian education lingthau reyliangmei hei tabui khou cho tw e thei, Alexandria Theological Seminary twmei hei formal tuang Christian education tuang institution reyliangmei the twna sa e. Mi hei aniu Christian tuang panty khou maansei hei lungc pat gayna lungc patmei ganv khou aniu systematic swna kathiak sa mi hei nchamlou khang nai e. Kumzaeng mi tuang seminary khou reyliangmei sina mi hei formal khou kumna lan patlou khwan e twna sa e. Kumna mi khou tei graduate sw reymeipu hei Origen, kamei ni one of the first graduate mi tuang seminary khou tei kamei pat reymeipu the twna sa e. Kumna aniu Origen sw bammeipu hei Christian tuang lam khou kazanc tat nipu khat sw bam e, kalam thu kamei alauna khou rui na ni Christian education hei kamei nchamna thay thaumeipu khwan the twna sa e. Kumna aniu OT ganv khou rui early church khou zauc thei Sunday school ministry hei mpeyna important swna la bam e. Aniu guay nimei tei la khang kage nai e tw tuang the. Kummei tiki thu aniu tuang our weakness in teaching, aniu khou mpeyna khan suanmei nai e sei aniu. Aniu hei ne, aniu tuang nac nunc guay ta sei hei Christian tuang riak khou nchamlou bam dei. Christian tuang lu lat tei aniu dinclou bam dei. Aniu rana aniu khou question than khang nai e. Aniu mi khou mpeyna gay khwan e ni ning e. OT ganv khou thu nthukna mi hei kaniw nac nunc guay ta chammei tuang khou aniu tagu kamei tei how e. Asei Tamenglong Artist Union tuang chanui khou tei aniu nap tu ni khou tuang ravsuai tei aniu guay how e. Mi hei aniu chanui de na ning bam nuh e. Aniu mata khat kaniw guay tuang nap tu ni khou takumhmei tuang thiak khou kalum bo aniu mata khat king zauc khou. Au, ban khiuna, tu kahaw the, ama khara tu luaimei nganv, tu luaina ban khiu datmei nganv khou tingpuan zing ariu nuhmei khou tau ram khou aniu tat puni e. Phoki khou rui zay duaklou. Heikumna kabiu kabaeng nuhmei tuang, gari accident pat nuhmei tuang, charin charinmei tuang, aniu panty khou ping raumei tuang, heikumhmei tuang guay khou tei tidualouna meic buang daihmei ni ariu nuh de. Heikumhmei tuang guay khou tei tidualou tho twna nai pui tuang the. Luai he. Mi hei chanui e, aniu guay lana bam nuh e. Kummei tiki mi hei kachang changmei tuang the. Aniu alau guay ti hei nthiam khou ruina kathiak kariak kalum nimei tuang thiak riak, sa nimei tat nimei, aniu mi tuang Christian tuang riak khou aniu chadalou ti mang khou thu, nap tu nimei ganv khou tingpuan zing khang kalummei tuang, accident sw mak khang kalummei tuang ravsuai tei aniu nuina bammei mei ti aniu tuang panty khou aniu tuang nac nunc guay tei mi hei lungctow puni e ti tuang e. Aniu tuang weaknesses, aniu Christian tuang riak khou, kumna mi tuang Christian tuang riak khou, aniu Christian education khou tabui khou base, foundation, kabangbi, kaphun, kaibam khou thu tabui cho tu the tabui khou aniu kakhatlou bo. Aniu Christian tuang education tuang base, foundation kabam thu aniu tuang family altar the, ravcha bam kaikhunc tuang kariumei ganv khou tei mi alau nunc guay aniu ncham chuyna nchamlou khang nai e. Christian tuang lulan nchamlou khang nai e. Hei tang khou Christian etiquette, charuangc kheiliak, chakhiu chakhei, hei guay sa tuang e. Mi hei aniu kaikhunc khou ruina alau nunc guay ti ncham thau khang kage nai khwan e. Kandih tuang lung riak, kapu kachai lun tithaylou khang nai e, katuang kariang kaluai lun tithaylou khang nai e, katuang leaders lun tithaylou khang nai e. Kummei ti mi guay hei swlou ti makmei thu, kachai kakaina kahak sini, kapu daihmei kapu nthiammei na lun sin thay makna asei hei katuang leader lun sin thay makna aniu lung bammei pey nai e. Mi aniu tuang weakness, kaikhunc khou aniu alau guay ta mi hei dungc cham lana Christian education ni Christian etiquette ramei the kandih tuang lung riak kaguay hei nchamlou ti mak khou ri e ti tuang e. Jews mei nunc guay thu tingkum panguh khou ruina ruh lungc khou tei kaniw tuang tradition, kaniw tuang law hei guay hei nthukna kai khou ruina nchamlou kan e twna sa e. Kum zaeng khou sa e, aniu alau guay tuang panty khou mi hei kaikhunc hei ni one of the best ni katuang kabangbi the, foundation the ti tuang e. Mi khou rui ncham chuyna nchamlou pi tang khou aniu church khou guang damei ganv khou Ravguangc tuang lat hei church tuang responsibility on Christian education ni daina nai e, kaikhunc na ram mak ge. Kaikhunc khou guang tang bammei guay tei aniu church guang damei ganv khou Ravguangc tuang lat hei dinc chuyna dinclou khangmei tuang church tuang responsibility daihmei khat ni the. Kum zaeng khou church khou hei need good budget, fund budget kaina swloumei tei kalam thu Christian quality, Christian education hei sa aniu taanna bam khang nai e. Good library, library gaymei tiilou khang nai e, equipment gaymei kaniw khang kagei naimei guay, kaniw tuang needs kaguay tei Sunday school khang e tiilou khou tei thu church sina mi lunghlou lana budget thu chuyna swlou lana Christian education khou hei taanc chuiloumei ganv khou aniu future leaders, future khou alau chabuan gaymei tuang panty hei gayna chapat pun e twmei how e. Hei na ram makna church na aniu appoint qualified ni devote swmei teaching staff, Sunday school staff ni aniu kaphi kadam tii lana sandui silan tiina loumei ganv khou Sunday school ni gayna ta kei ngam puni e. Aniu sandui silan mak khou ruina mang mangna kha aniu uza ni appoint swlou the, devote swmei uza, qualify swmei Ravguangc tuang lat khou dinclou ngammei, ringh bam si sina laatowmei puipu kha ruina dinc mak ge the, alau guay tuang panty kasiam ngam mak ge tw sa e. Kum zaeng khou church tuang responsibilities hei ni main swna aniu Christian education khou tagunna bam khang nai e tuang the. Kum zaeng khou rui sa e hei aniu Christian tuang education hei Jews mei tuang riak khou zaumei ganv khou tingkum panguh khou ruina ncham kahow thau e, kaniw tuang law, kaniw tuang tradition kaguay nchamlou e. Aniu hei ni mi ncham makna bam khang nai e, kaikhunc khou rui, church khou rui, aniu tuang society khou mi hei Ravguangc tuang lat khou aniu lungning khou na alau guay tuang panty hei kasiam khang nai e. Kum zaeng khou rui sa e hei aniu alau guay tuang panty hei ravchaptatmei gaymei tuang lulung khou maansei ruina gay the twmei tuang Christian tuang lung riak khou hei how ni ti thu aniu asei nthiammei khou rui kaniw guay ti educate tiswlou khang nai khwan e tw ning e. Sang thau de thau pwkhou gaymei chuichamei church member khat swna alau khat swna la ni. Aniu mi tuang lani tei thu nthiam khou rui mbuaimei ganv khou aniu guay alau guay tei hei kasiamhlou ni tuang khwan e ni e. Kumzaeng khou sei aniu alau guay ta kasiamh khang nai e, alau guay tei kasiamh chuyna kasiamhlou khou. Kumna sei hei karana thu aniu kasiamhlou ti ma suangminloumei tuang ganv cham ta nai bam tu ram the. Guak hei karana mi na ta bam na ge, ta bam mak ge twmei tuang pary kum sa bammei tuang lat nai e. Aniu rui suangclou ni de, aniu rui kasiamhlou ni de tuang e. Kumzaeng Christian education hei ne, family khou rui, church khou rui, Christian education tuang department khou rui nthukna laalou na mi hei alau guay tuang panty hei aniu kasiamh bam khou twmei kumna kariatlou nimei tuang the. Kumna Joshua 1 tuang 8 khou zauc e thei, Ravguangc latdanv tei nthukna swna piuna bam o, kummei thei nang khang gay tu rana ni, prosperous and success na sei, zauckauhmei gay tu rana nang khang laatowna lungc puni e. Mi hei Ravguangc tuang latdanv e. Kumzaeng aniu alau guay tuang panty khou prosperous, zauckauhmei, success ni, gaymei amanmei laatowna lungc puni diu ti. Asei aniu alau khou Sunday school tuang stage khou rui tingkum 5, 6 khou rui aniu Ravguangc tuang lat hei tina dunlou khang, tina kanam ti swlou khang, kaniw guay ti tina habituate swlou khang aniu tuang thou daihmei khat e ti kum salou nimei tuang the. Kumzaeng khou sei hei Christian thek riak khou aniu alau guay ti hei ncham chayna Ravguangc biak thangc kanam ti swlouna aniu lungmei aniu tuang thou khwan e. Aniu kasiamh nimei ganv khou sei hei Sunday school ministry khou lunglouna kasiamhlou mak ge thei, daic thaumei ganv khou aniu ta tina tizakmei, aniu ta tina phay suimei, puipu ta tina lungpuammei, phuamling ta tina zausimei tii guanglou puni e. Tabui zaeng khou rui cho tu thei, aniu Christian ministry, Christian education khou alau guay tuang panty nthiam khou rui kasiamhlou ti mak khou rui e twmei aniu tuang suanmei e. Kummei zaeng khou rui na alau guay rui na aniu sei hei aniu sa nimei le sa thay mak bammei, suan thay mak bammei, nap tu ni khou tuang ravsuai tei tingpuan zing bang la accident khang kalum bammei kummei hei thow rui cho the, aniu tuang suanmei e, aniu tuang khuay de. Kummei zaeng khou aniu nthiam khou rui, mbuay khou rui alau guay ti thu gaymei tuang, nchumhmei tuang chang khou, train up in the child ni, alau ti hei nthiam khou rui na train chadaloumei, kanam swloumei hei aniu tuang thou e. Kum kan the kaniw daic thaumei ganv khou, and then he will not depart from it. Mi khou tei kamei duna tat mak puni e. Sei kumna sei aniu Sunday school ministry ti hei mpeyna kha important swna phuamling ni the, kaikhunc ni the, Christian education tuang department ni the, mi khang aniu lunghlou lana alau guay tuang panty kasiamhmei tuang phuamling church kaikhunc sw khou kariatlou nimei tuang the. Sei whole Sunday school khou lung thay mak khwan sini, mei tuang duinamei tuang lakang khou rui salou bam, alau guay tuang panty kasiamhmei khou ni gayna baanv guangna lunghlou lana gaymei alau, Ravguangc ta thaymei alau, kasiamh bammei tuang phuamling kaikhunc nunc sw khou kariatloumei tuang swloumei guay khou kaipouc Ravguangc tuang sw bumei tuang.